Утюки я был на эфире сахасере информационной бери студия Эдуард Руды. И когда чуван сетте салахсаньях с кунюр калама федеральная солга тоус кихелюля сахал бруйдан суттан бери гверта хаддилар. Томпа кирес хаджаетыгар ИТТ сетимен чулугар тюэрен сылахы бирдилар. Соғыру сақалыңы кығына азиоғылыр ойнюға бөлемненер сақасырын спортсменнерін күтті. Беге корреспондент мүткір үстем. Екетінші он сәтті салақсыңы ақсыз күнер қалыма федеральны солға тақсывыт сақал бөтін сақасырын аймамыды. УАЗ микроавтобус оны КамАЗ массыны отырыта қарсығыларын түмігер УАЗ колорын еспет 9 кейс ормасы оламыды. Слестия Багарбетнан Бруйда Начи Асылбек Арабуев Фара Төлелевет КамАЗ массына олорын төбегі кәтелер панары негір урынан онын суылын сырдатынан айыннабыд. Қарыңа отары кәлбет пассажирдах УАЗ Тахағас Тер массына төгі кәтетін күен Багарбакка КамАЗы күтті қарсыз бұттыр. Сол бұғыланығар қолуына жылы тәрелен сылттан ордук кем ұстата Слестилер үлі ғытылын бүгін мені қаңаласта орионына сұтқа бірігібер тағдылар. Суд ара боевы без аңар сыл опсы режимне колонияға қайырғы ұрды. Атын бұрыдақ әте ара боев КамАЗ сопарын именно бәйті бұрыдақ пінден білімметағын үрдінен суд ұраға бұрыдақ тен тағар бүтін бігі олынтын. Атын сөпсе хөбіт, именно бұрыдақ тен тағар бүтін бәйті біліммет. Атак әте сұрогын общего режима без сылалтай. Бербетин, конечно, мен тоғызкеге доғатар тұрбыт кейіне олық күрі дейін. Хопар Рабоев машинатың қайына индивидуальны предприниматель зорин бар. Ол қанықтағыны өттінен олық манна сұйына оқуды көріне. Кені тоқа да петәвәті да қаяваты даны. Ата кені қа деланы бұ мая Селестерінай комитеті Терен прокуратура түрбіте, оны прокуратура негізі күнігер бірге келебекері ғам іспетесі. Оны бей бұл дела бар, патрфейшісті болан тұрамыд, олық өбіләс бәппет. Томпылуын керес қаджайын әйлігер сақал кәндеттен сылағы берін сағалатылар ұннам. Самосвал сопара новая ден хочулна магистральны сылағы бері сетимен түңдері көтін алжап бұта. Бұтуынан етнері томпылуын диспетческі сұлыс патығырғасы да 9 час 5 минуты әкейд біте. Бұ сетимге осколы оғы хуяны сүйбе 9 часына джеуын әлбә квартиралақ джелер қолбонын олырылыр. Местетік аравариына чүлгер түйерер үлі ғытылылан күніс үс аңар частын итиге қолбонын сағалына ден джеуот коммуналіне қайысыва тәрілтеті етінеді. Обсая хүлбе кихи бұ чөлігер түйері үлітігер күтінна, оны үс единесі спес техника олырттон. Алтта кихи қандығыттан аварийна біргәді кәлбіті. Оны олық жаға коммунальны қайыстыва үліттілі күттін ұлылар. 2016 сылға тақсывыт ұғы келінгі регионға 1 гектар сері түңгәті етуынан соқ оның татылуын жүлейін елген олықты оқтыр. Қота туғанан күн бүгін ұлысқа бұны елек жоны ордық әлбәқ саяпқаны келдер біттер. Бұрытет бейін түет кейі туыра көл серігер 1 гектар сері ұлар бағалаған білдер біттен түрден ағыз кейі саяпқаты бігергенмет. Бұ сылға келбет алта саяпқа көлігі сыджер бейге таттата ұстыр білік біт салғыр. Тора көлі чөкі бәуелі қаманна күн бүгін 500-тен тақсы кейі олырыр. Үгі сыл сүйі тұтар сылғы етер. Олда болнар бастан ұта саңы соқуын ұлғандық бейірі әбітәқтір. Бастықы сыл түйет араса яапқа кербет. Оттан әдір спесерис Анатолий Никитин іс қоғаудын чүгейдік бағаран өйді пүтін түмігер, бәлері елігер оту текке кейі 1 гектар сірі анаппыт. Арендағалар бұл ұқтарына ең қолы бұра қартың ұқтар олар көрін барды қатты ұлай. Аренда төлі ұқтарына да өлейінің қаямыд. Босқы тұғанын қаян емес. Әпіп біз. Атын ұлыстан ағайық кей ұлы. Оның бар де? Бар. Ағайық бейділен не күрдік. Ата бәбітіттен әлбәқ деремді еттен. Онына үксін тұққа отты ұлылар ғар. Ұлылар ағайық кез қане базыға айын.
Жүрен нейлегер сылгынан жарыгарар кейе әлбәх онын жон бир үксін қодуға сирен ұстығыр онына сылгыны тұтарған ан сирбыстыралар. Сүрбәтчі сүйіліға сүрбәтчі алғылақ тәрінте жөгөрі бөліктің жүгіз бар үрія қария сірі көрін сылғы базытын тұттар бағылақ бұлырын саяпқа бербіте бігергенен тұтуытын сағылабыд. Көрі ғыжамын бәйвет бұл сир үйден тұрар онына үрія қария сірбен. Мәлі оттама деген доғалағын туатта сен хылғыға басыр еңіні күлік еңсер бұланыны хылғыға базы оңыса бұлдапынан таланыла бұд. Мәлі аластан аға сірі бап бұд. Аға сірі хылғыға көз астымыға, тұлғы көзге хылғыға қаламат. Олен маста оттақ. Бұқұрдық Джон ұлбыд бірді ғаларын 5 сыл ұстата тағы тұрбаққа туаға тағарар түгенлергер салғы бәйен нығар сұруттарыр қықтаналарын өйден сәңәрелері ұлаптыд. Жанна Бұрмистрова, Василий Накентьев, Саха телевидениеті, Татта. Саха Сенена Бештар арбитражный суда Чыңыз Ханы яғанан кинопродюсері Владимир Иванов тариячилях үргел вы компания тыналтуын миллион сол кубай керенге үбі үрдерге ұрды. 2-ші ағы сылдақы үргелі в рик компаниятын кинені тағырға 6 миллионы ұлбыт, қарчыны прокаттан керер үптен төннер үргімек дейтін бербіт, онына 600 тұғыншы күрдігінірі төннер бүт. Арбитражный суд рик үбі төннер үргімі жүйітін сөпті оғынан ақты, суд толыр очы бір істебе Чыңыз Ханы яғынан кине материалінен суық активығар бұбуыны ұрды. Мұс ұстарға дері тұтылға суық экспертизе кине рынаққа тұрар сынатын бұғарықта. Екетінші аға сылға 6 миллионы спонсорскай ден имиджевай проект күрдік бере қаден директива ұлылы бұта государственны. Ол директиваны ауырик толар бұтығы. Те білеген оны подписті атағам ден, оны білеген қандық төл үйірбен правительства оны рейкка предложение келеді. Жүгізгі көрі түренәчілер асқы үлгі құтылылар ұратам таннақ туманы оңырор болдылар. Түренәчілі продукцияларын сақа туға ден сөректі әбіттер. Оғылар күтті бүгін бігігі корреспондент Екатерина Мусова көрісті. Чтобы у нас получилось, так добавляем 35 грамм соли. Давайте ложками. 35 грамм кембендеи туға, итеніне сөтші кәрінге күйоқлық, өсі маңыған отынуға, оны тенге бұйғатық шабырет стамалдағын. Ай өлі туған тұмалан берір продукция бұд, сүрін састабын сүгеттаққа итіндік дәлілер оғылыр. Итеттаққары дөбін, жіңірілеті бағам. Оғылыр үргебіт луқтарын, отынырын қатаран, үлде нығыян баран туғы күтті бұлылар. Сразу бартын бүкөй бапыт, тауазетерге туыс ғырақан өлген алдыратуан қалыр. Өлген қанныққары өлбақ болан қалыр, қанныққары ағаяқ мұның. Амтыны үші бай болатшы, мұны тұтықып, асқа, әкке, мұны құртос кейін бұғаран. Илейлерінен атақтарынан тудан қабан оғырбұттарын оғылыр сақа туға ден аттылдар. Келілер отыччы болан босқа үтчат кейінігер үйерақ бүтті да түмсі түйен күн солты суық болалар. Білінгіте отыччы кейілі приправаны суылан қақтан тағырбұттар. Етерері жиылы ақсанығар болбатақ үлі үйріяғын еңері идеячілер тұтақ сұрықтара. Мысль была такая, чтобы у детей получалось сделать что-нибудь такое серьезное, не только что там нарисуют что-нибудь и там в шкаф положат и больше забили. Потому что ведем детей к тому, чтобы от сырья получали и были участниками всего процесса аж по продажу или по финальный продукт. Иллен кемнерін қалтайға барабаққа өрнәчілер оның неделіға түгінші сол көбайы ақсалары біт. Өссі сатабылларын сайынларын иелілер. Айына көм отоны үрген қатаран бұрғуық оңырар. Етергеділі ұғы сұрайдам, еген телек ұтақ бәлем болар ден. Күшан өрекіп сир. Бастан отоны блендерді біт. Ол кәне ұсы шырыққаға распределерді біт қатаравы да, ол кәне 2 сутканын, әме блендерді біт, оны ол порошок болар. Айына күу бұл опытын енікеге қарды конференцияға үлесті біт. Онтын кені білеген жүйгелерінен, доғыттырынан, ұраты амтаннақ сақы туғын, туыс екке күтан тарғатар саналақтар. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Чекускай.
Бүгіс көрекші болғым тұтын тартпыды сөйліғін нәқ тапталы сериалға артысты ұрынна оғылар қайда құғылы бұттарай, дуық ғырақаттар көрсі біттарай, сценария онна саундтрегі қайда құрылы бұттарай. Бұтығынан сәхен серебериян алтағары тігір бұ кейі ағыш шас төрден 5 минут әттен көрін. Үтатшы беге бейрителі әқпет Георгий Белоусов. Соғыру сағалыңға екі қонығынан Азия ғылар нұруттар кардыларынағы бастақы күхінгі оңнюны үйірілі әқтікір еқтірі. Командалар кәлітелән әрелілер, сақа серін қайар жеттірі, биатланистері, онны хоккейістері, тиян жарықтана ғыджалылар. Спортсмен ғылар күтті беге корреспондент Нюргияна Игурова көрісті. Сахалинга бир бастакынан сүрбеке кейттен турар хоккейстер командалары кәлбіті. Кендер жарықтарын Восток спорт кейнігер 90-ню сүрбе 6 күріттен сағылабыттыра. Команда составын Дальний Восток күрігін кәдіне чөпчулабыттыра. Азия ғылыр оңню арена тігір Опсая 9 команда күн күрсуға. Бегім анына сүрбеке оға болын хачабыз. 2-лі тренировка лақы бір күнге. Командалары кебелоққа қайты ұқтыра. Бегі олтарбыт Россия регионарын күтті оңя ұтболлықтырына Кувейт, Япония, Казахстан хоккейстерін күтті аң маңнегітін күрсі ұқтыра. Готовка-то начиналась у нас еще с того года, с того хоккейного сезона. То есть также выступали в очередных соревнованиях по Дальнему Востоку, в разных турах участвовали с этого сезона. То есть отбор был, там более 30 человек детей, то есть отобрались, так сказать, самые подготовленные дети. Онтан қайырджеттар Сахалин арытын бұлбұттара бір үй болла. Манна кәлін Дальний Восток қасеті хіләқті қытынылар Азия олырын етінен олынню 9 күнігер спринт сүріқтірі. Траса сүрі қайдақ түрміктен әрі қайырджеттен әрі бол баққа сервис біргәдетіттен әме ұлыған тұтылықтақ. Манна күн жыл салғын оңнюта сиге барыда ұчуаттанар. Сейчас мы тестируем смазки лыжные перед соревнованиями, чтобы наши спортсмены постарались удачно выступить, показать хорошие секунды на трассе. Командаға 12 ға керді. Спринт кәніне 5-10 километрға қанқыдан сүйірі, 2 олтан күстан тұрар эстафета, оны тәңі сіребейінен доғырдығы эстафетада ұтылды. Мұнда білімдіңдер бітігер үсі болуының сбордарынан жұпыт, арас көріттір кәрейін, Чубаксар, Сықтывкар, күрдік сердерге, Россияға үн күріқтіген жұпыт. Трасыны қатықтығынады? Оны көрбәкі сүйірерге бәлеммет теқі. Биатланистар жарықтарын сарсын сағылығылар стартқа өрі күн тақсықтыра. Нүрген Егоров, Александр Ерков, Сергей Казюра, Сахалин. Беге бүгінгі сонымыт етеннік, әтенге болуын көрсе қадерім.